Jæja, kæra vinnir, Hannes Pettersson ætlar að tala við okkur um tungu og varhaft sem enn og aftur komið í tísku. Það svona 15 ára sveifla þessum málum, aðeins sterkari núna í öllum því staldi samfélagsmiðlar eru komnir. Þannig að Hannes, segðu okkur af því hvort að börn verði, hvort að verði aldrei nokkuð úr þeim nema þessi skorið og tungu haft. Greina Gunnar og því hér, takk fyrir þetta. Nú, góðan daginn og enn og aftur takk fyrir að fá að halda fyrirlestur hér á föstudags morgni á sjúkrahúsinu á Akureyri og þeir hafa nú verið nokkri sem ég hef haldið og þetta alltaf skemmtilegt og áhugavert. Það veist að við þetta núna að hér eru engir en allir út í kosmosinu og maður svo sem veit ekki sem sagt hverjir það eru en hérna skoðum þetta. Sem hálsnu og eyrnalæknir og anatomisti að þá hérna full ástæði til að skoða aðeins þau líffæri sem er að ræða en það munnur og munnhor. En varir og tunga eru gríðarlega mikilvægi líffæri í þeim sem sagt svæðum. Nú ef við skoðum sem sagt munn og munnhol að þá getum við sem sagt skipt munnholum í tvo hluta. Það að segja munnöndina eða vestibulum oris sem það sá hluti munnholsins sem utan við tennur, tannhold og tannberandi bein en innan kinna og vara. Nú aftan við tennurnar höfum við sem sagt hið eiginlega munnhol og mikilvægasta líffæri þar tungan. Nú þegar munnur lokaður þá fyllir tungan upp í hið eiginlega munnhol. Nú skoðum örlítið betur munnöndina eða þetta rými sem sagt munnholsin sem utan við tennur innan við varir og kinnar. Þar að finna þetta svokallaða efri varar haft og því miður að þá terminológían þessi að það talað efri varar haft sem nafn á frísku eðlilegu fyrirbæri. Það væri eðlilegra að kalla þetta efri vara band, en það ekki gert, það var ekki gert. Heldur felur þetta orð í sér að þarna séu einhver höft á ferðinni, þó svo að þau sannlega séu ekki til staðar. Nú, ef við síðan gæjumst inn fyrir tennurnar og inn í munnholið, hið eiginlega munnhol, að þá það sem við ætlum að einblýna á í dag þetta svokallaða tungu haft eða frenulum of tongue eða lingular frenulum, þetta á sér sem sagt mörg nöfn. Á íslensku þetta kallað þá tungu haft. En mætti kalla tungu band, en tungu haft ef það væri að trufla, en meira það seinna. Örlítið hvað varðar sem sagt myndun þessara líffæra, þá sérstaklega myndun tungunar, en í lok fjórðu viku og byrjun fimmtu viku fósturþroska, þá má greina á utanverðum fósturvísinu þessa svokölluðu táltboga. Nú táltbogarnir aðgreinast hver frá öðrum með táltbogarnir fyrirgefiði aðgreinast hver frá öðrum af táltpokum sem eru sem sagt inni í rýminu, inni í frumkokinu, sem sagt aðgreiningar en táltskorur að utanverðum. Nú á þessari mynd sem svona scanning elektrólu mikroskópía, þetta hérna erum við að skoða fósturvísi á fimmtu vikunni og hér má sjá sjónarhornið að aftan og séð fram á við og hér má sjá sem sagt fjórða, þriðja og annan táltboga og hér þá fyrsti táltbogin með túberkúlum impar
eða sem sagt tungu njótinum og svo förum við að sjá sem sagt hliðlægu tungu bungurnar hérna sitt hvoru megin. Það sem gerir síðan í áframhaldandi fósturþroska er einfaldlega það að fyrsti tálbógin og þriðji tálbógin verða þeir tálbógar sem mynda tunguna meðan annar tálbógin sem við sannlega köllum stundum tungubeinsbógin skríður fram á við og dregur þar með og festir vöðva tungu fram á við tungubeinið og neðri í kjálkan. Hér erum við að sjá sem sagt þessar hliðlægu tungubungur ásamt þessari miðlægu tungubungu eða sem sagt tungunjótinum eða tuberkulum inter. Hægt og rólega þá skrýður þessi sem sagt annar tálbogi fram á við og tungan er gerð úr fyrsta tálboga, það eru fremri tveir þriðji hlutar tungunar meðan aftari einn þriðji hluti tungunar sem er blá á þessum þessari mynd hérna er myndaður af þriðja tálboganum. Mörkin hér á milli eru sem sagt sulcus terminalis og miðlægt á sulcus terminalis er foramen sökum hvaðan frumur skjaldkirtilsins skríða síðan niður á hálsinn. En nú aftur fyrsti tálbógin maxil og mandibúlarbógin myndar sem sagt bein miðandlits maxiluna og sígóma myndar neðri kjálkan þarna út frá þessu fyrirbæri verða tyggið að jólturvöðvarni til einnig míl og hýjóideus það vöðvin sem festir tungubeinu fram á neðri kjálkan og svo það musculus gastricus það að segja fremri hluti hans sem tengir einnig tungubeinið fram á mandibúluna. Annar tálbógin sem er þetta brúna hérna og ég nefndi sem flytur sig fram er þessi svo kallaði tungubeinsbógi, myndar tungubeinið, myndar prósessu stíloideus og líkamentu stílohíoideum ásamt musculus stílohíoideus sem hengir tungubeinið og festir það upp í kúpu botnum. Og þar er líka aftari búkur í gastrikusvöðva sem gerir það sama. Nú, það merkilega er að inn í þessa hliðlægu tungubungur sem tilverða á fyrsta tálboganum að þanga mígrera síðan vöðvar sem koma tannilega sér langt að. Þeir eru hluti af þessum svokölluðu occipital frundeildum eða somitum og skríða fram og upp í átt að tungu til þess að taka sér þar búsetu og draga með sér þá taugaþræði sem verða að tólftu heilatauginni. Það er að segja hreyfi taugu tungu, nervus hypo og glossus. Og talandi það að þá má sjá á þessari mynd að í taugun tungunar eru tiltölulega flókin. Það er skyn í taugun sem fylgir sem sagt fimmtu heilatauginni, trigeminus, þriðju grein hennar út í sjálfa tunguna og þetta er nervus lingualis þá. Taug annars tálbogans sem við sáum að dregst fram og myndar tungubeini að sú taug, fasialistaugin, ljáir í gegnum korda timpani bragðskynsþræði í tunguna. Níunda heilataugin, glossofaringeus, sem er taug þriðja tálbogas, að hún ljáir skyn á aftari einn þriðja hluta tungu og svo höfum við hreyfitaugina hypoglossus sem dregst með vöðva frumunum sem flytja sig út í hliðlægu og miðlægu tungu fellingarnar og ljá þeim reyningu gegnum sem sagt vöðva frum. Nú
þessi flókna bygging að hún auðvitað felur í sér að það geti verið mismíði eða misbyggingar og hér er listi yfir þær þekktu, algengast er ankyloglossía eða tungu fjötru. Og enga síður þá eru til aðrar mismíði. Eftir að þessi myndun hefur átt sér stað að þá er til staðar töluverð formbreyting og sú formbreyting sem sagt hefur með það að gera að lögun eða þroski höfukúpunar tekur breytingum eftir svo kölluðum functional matrices. Það er lögun beinana í andlitskúpunni og höfukúpunni ræðist af líffærum eða þroska og líffæri sem þar eru eins og heilans, augna og eitluvefs í koki og hér á ég við hálskirtla og nefkirtla. Nú vöðvar á svæðinu og þá kannski fyrst og fremst vöðvar tungunar og tyggivöðva ráða lögun þessara beina. Öndunarvegur, þroski hans tekur breytingum eftir vaxandi aldri, kinnholurnar stækka, sálbeinsholurnar stækka, ennisholur koma inn á sjónarsviði svo og fleigbeinsholur. Nú síðast en ekki síst að þá er tilkoma tanna í sem sagt, tannberandi beinum efri og neðri kjálka sannarlega þáttur sem breytir lögun þessara beina og útliti svæðisins. Höfum þetta í huga. Nú, tunga. Tunga er vöðva bandvefs líffæri sem tengist meltingum, hefur með bragð að gera, tyggingu og kyngingu, en hún er ekki síður mikilvægt líffæri í hljóð tjáningu, fyrir gefur. Það er að segja, grunntónninn sem myndaður er í barkakýlinu, hann er formaður á tungunni, hún er eitt af þessum mikilvægu sem sagt form líffærum, en hún býður líka upp á mögnum, en með mismunandi tungustöðum að skipta munnhól í tvö hljómhól og þannig auka mögnunar möguleika rýmisins. Nú, vöðva og bandvefur tungu tengist beint beinin, það er að segja tungubeininu sem er kóngulóin í netinu, er líkil beinið hvað varðar sem sagt funksjón tungunar og hér erum að sjá sem sagt tungubeinið. Vöðvarnir tengjast sem sagt vöðva og bandvefur tungunar tengjast fyrst og fremst tungubeininu en þeir tengjast líka hér fram í átt að neðri kjálkanum eða mandibúlunni og síðan eru þessir vöðvar hengdir upp á kúpubotnin í sem sagt prósessu stíloidus eða stílin á gagnaða beininu. Nú þessi fyrirbæri tengjast einnig mjúkagómnum og suprahýoid vöðvum almennt. Nú óbeint tengjast þessi fyrirbæri, það er að segja vöðvar og bandvefur tungunar, kokinu sjálfu og infrahýoid vöðvunum. Nú við skiptum tungunni í hægra og vinstri hluta með miðjusinn, median fibroseptum, sem tengist niður á við á corpus os hyoideum eða búkin á sem sagt, tungubeinum. Nú þetta er gríðarlega mikilvæg bandvef skil sem er að finna í tungunni og þess eðlis að þeim má ekki raska. Nú hvor hluti þar sé hægri og vinstri inniheldur sitt settið af vöðvum sem skiptast í ytri vöðva eða extrinsic vöðva og innri vöðva og extrinsic eða þeir vöðvar eiga að hafa tengsl utan tungu meðan intrinsic vöðvarnir hafa tengsl innan tungu. Þessir helstu sem sagt extrinsic vöðvar eru styloglossus, genioglossus og hyoglossus. En innri vöðvarnir eru longitudinalis superior, longitudinalis inferior, verticalis lingue og transversus lingue. Þessir vöðvar eiga sér festustaði í miðjusininni sem síðan festist niður á tungubeinið eins og við sáum á það. Hvað varðar ventra hliðina á tungunni eða neðra borðu tungu? Að þar sjáum við hvernig þessir extrinsic, eins og þessi hér,
geni og blossus fléttast inn í intrinsik vöðvana eins og við sjáum hér transversus lingva. Og enn og aftur lykil fyrirbæri í þessari byggingu sem sagt miðju sinin sem á sér síðan festunir á tungubeins bólin. Hér má sjá mynd sem sýnir okkur tunguna og þá sérstaklega hversu mikið vöðva fyrirbærið vöðvarnir, extrinsic vöðvarnir festa tunguna niður á tungubeinið fram á mandibúluna og hengja hana upp á kúpbotnin og ljá henni þar stöðuleika. Það eru síðan infrahýoid vöðvarnir sem festa tungubeinin niður á brjóstgrindina, niður á sternum og tryggja þannig að fyrirbæri þar að segja að tungur hreyfingarnar eru stöðugar. Að þessu sögðu, þá skulum við fara að skoða vandamálum. Og við skulum byrja á vararhöftunum. Við höfum verið að tala mikið tunguna og hún enn og aftur í aðal hlutverki, en enga síður vararhaft og vararhöft mikilvægt að skoða. Flest nýfætt börn hafa töluvert efri vararhaft og það fyrst og fremst efri vararhafti sem við skoðum því að neðri vararhaft eða neðri varaband ekki af klínísku mikilvægum. Það mjög sjaldan að efri varar haft sé ástæða vandamála og þá í þessu tilfelli vandamála við að taka brjóst og nærast. Nú, flokkun hefur ekki klíníska þýðingu en það til Kotlov classification sem tekur til sem sagt festu staðar á enda varar bandsins. Típa 1 múk og gingival mótum sem við sjáum hérna. Hér efri varar haft að festast á mótum sem sagt múkósunar í sem sagt vestibúlum og múkósunar á gingivunni sem við sjáum hér. Típa 2, þar festustaðurinn mitt á gingivunni og típa 3, þar festustaðurinn niður á alveolar papillinu eða jafnvel þegar posteriort við sem sagt alveolar hrygginn. Vararhaftið færist ofar þegar tennur vaxa og þá áhugum við þegar þessar sem sagt 51 og 61 var að detta niður og það gerir það líka þegar aðrar bætast við og íta sem sagt tönnum saman. Þetta auðvitað þarf ekki að gerast og við sjáum oft að börn hafa vararhaft, jafnvel þó að tennur og barnatennur og mjólkurtennur séu komnar, að það sé til sem staðar vararhaft og jafnvel hindri að framtennurnar komist saman. Nú, það eru til fáar rannsóknir á vararhöftum almennt. Hér þrjár amerískar hálsni og eyrna rannsóknir sem gerðar voru ein í Boston af 115 tilvísunum sem sendar voru á hálsni og eyrna deildina í Boston vegna sérstætt grunn sem að vararhaft væri til vandraða. Þá voru aðeins í 10 börn tekið til aðgerða, það að segja undir 10%. En þarna var ekki tekið til árangurs aðgerða. Önnur í Brooklyn, 34 börn, yngri en 2 mánaða, 22 þeirra eða 65% voru tekin með í þessa grein. Og 82% af þeim eða einungis 18 heldust betur á brjósti 4 vikum post-o en 9% fengu residíð. Og þetta segir okkur að því miður og þetta er svolítið einkenni á greinum almennt varar og höft og einnig því miður tunguhöft að fjöldi þáttakanda oft býsna lág. Og lokum sem sagt ein frá San Diego, 14 börn minniverkir frá hjá 79% mæðra. En og aftur ábendingarnar fyrir sem sagt aðgerðum á vararhafti eru þá fyrst og fremst tengd sem sagt brjóstakjöf. Það að segja vandi að taka brjóst, vandi sem snýr þá að barninu sjálfu, særindu ónót móður, vandi sem snýr að móðurinu.
Vandi að taka brjóst, þarna erum að ræða að, og fyrst og fremst þá væntalega spurningin viðkomandi að nærast, en þarna hafa líka önnur fyrirbæri komið inn sem við tölum betur þegar við tölum tunguhaftið, en það erofagía þá með afleiðingum þanin kviður, óværð og ónótt. En enga síður, þá eru gerðar aðgerðir á efri vararhafti og þá er full ástæð til að gera aðgerðin fljótt og auðið ef sannlega þykir víst að efri varabandið að valda vandræðum. Hér má fullyrða að leysir betra en köldverkfæri, hnífur og skæri, staðdeming eða svæfing, það fer eftir því reynslu þess sem gerir aðgerðina og aldri barns og kannski fyrst og fremst þessara þátta. En munum það, að, og hér má sjá sem sagt fyrir gefiði útlit á efri vararhafti eftir aðgerð með leysi, og það sem sagt fyrst og fremst verið að leysa upp þann hluta sem á sem sagt gingival sem sagt múkósunni en og mikilvægt að fara ekki langt niður á vörina sjálfa og munum það bara að þessar aðgerðir ekki hættu lausar ég geti vel ímynda mér að móðir þessa barns hlýtur að spyrja sig sem sagt hefur ekki betur verið að láta kjört liggja en auðvitað það þannig þegar sem sagt vandamálin dynja á að þá er það þannig og það þarf þá að upplýsa svo sannarlega það að það til staðar sem sagt fylgikvillar sem geta komið upp og hér má sjá að það allt og stór hluti af varar múkósum sem hefur verið tekin til aðgerða. En áfram með smjörið, tölum núna tunguhaftið eða sem sagt tongue tie. Þetta sem sagt þá meðfætt vandamál og tíðnin á bilinu nánast ekkert og upp í alltaf 16% nýfæddra barna. Og þarna sem sagt, þetta algengara meðal drengja. Orsökin óþekkt en þarna til staðar þá óeðlileg tengsl slímhúðar, bandvefs og vöðva tungu annars vegar og munnbotns hins vegar. Sem eru áhrif á hreyfingu, fyrst og fremst fremri eða anterior 2/3 hluta tungunar. Nú þetta getur tengst sem sagt genum og þá oft einangraður sem sagt fæðingar galli ef að hægt að tala það sem slíf. Nú þetta stundum ættgengt í fjölskyldum og þetta til staðar í fjölmörgum sem sagt syndrómum. Það er síðan þekkt að kókaínneysla meðgöngu getur aukið hættuna á tungu bandi eða tungu hafti eða tungu fjötru. Nú, klíniska myndin, þessi objektífa, það sem við sjáum, það einfaldlega þetta að toppur tungunar fastur við munnbotnin, hreyfingar tungu heft eða fjötruð af stuttu og eða þykku tunguhafti eða lingulag frenulum. Einstaklingurinn getur ekki sett tunguna út fyrir neðri góminn og tungan með skarði eða hún hjartalaga. Hér erum að sjá sem sagt aðbenta lítið barn, þannig að kannski erum að sjá kannski einhverja tvær efri tennur, þetta getur verið barn á aldrinum 6 mánaða til 8-10 mánaða, en hér erum að sjá sem sagt eldri einstaklinga og höfum það í huga. Nú, greiningar skilmerkin misvísandi. Auðvitað þegar við stöndum frammi fyrir því að þurfa að meta sem sagt tunguna með tilliti til fjötrunar, að þá viljum við geta gert þá kerfisbundin há. Flestar þar greinar sem hafa verið birtar byggja á sem sagt greiningu af einhverju eftirfarandi. Það að segja útlitshluta, stutt tungu, haft,
tunguhaftið sérstaklega áberandi fest fram á við og innan á sem sagt alveolar beinið í neðri kjálkanum. Það hjartalögun á tungu þegar hún rekin út og þykktin töluverð, það að segja útlit en einnig funksjón og þá það hreyfigeta tungunnar. En það vert að 59% heilbrigð og einkennalausa barna uppfylla eitt eða fleiri fyrrgreind kriteria fyrir greiningu. Það að segja ef við förum og skoðum upp í munnin og öllum að þá getum við á einhvern hátt fundið eitthvað af þessu til staðar, jafnvel þó sem að enginn séu vandamál. Nú það eru til sem sagt staðlaðar stöðlugreiningar skilmerki og eitt af því Bristol Tongue Assessment Tool eða BTAT sem mikið notað í greinum því að síðan það allskyns sem sagt klassifikasjónir sem taka bæði til tungu og vara. Það til þetta verkfæri sem við kallum Quick Tongue Tie Assessment Tool en það sem kannski mest notað Heiselbacher's Assessment Tool for Lingual Frenal Function og það tekur bæði til hreyfanleika og útlits. Og ég veit að þetta notað á Landspítalanum, nýburadeildinni og fæðingardeildinni. Síðan eitt vandamál sem hefur verið að skjóta upp kollunum. Það eru þau börn sem dúka upp með fullt af alls konar vandamálum sem við eigum eftir að sjá á eftir, sem eru ekki með nein útlitsleg vandamál sem gætu bent til tungufjötrunar, en hafa skerta hreyfingu og eru greind með það sem við köllum posterior tunguhaft. Það að segja eðlileg útlitsleg skoðun en finnst við þreifingu. Þetta var fyrst lýst í grein 2010 og hefur verið nefnt í þremur greinum sem sagt hérna þegar vísindamenn eða sem sagt rannsakendur birtu grein sína í International Journal of Pediatric Otorrinolaryngology 2015. En þetta eitthvað sem að sem sagt skjóta upp kollinu meira og meira. Nú, klíníska myndin og þá þessi subjektífa eða kvörtun. Enn og aftur, full ástæð til þess að átta sig á að ég vil þá svo við sjáum og greinum tungu haft sem leiðir til tungu fjötrunar að þá 40-75% þeirra enginna laus. Fyrsti vandinn eins og með vararhöftin, þá tungu haftið að valda sem sagt erfiðleikum við brjóstakjöf. Erfiðleikar að ná vörtunni, haldinni stöðuri og barnið að tyggja vörtunni. Nú, brjóstakjöf tekur einnig og langan tíma, barnið óánægt og alltaf svangt, barnið þyngist ekki næganlega, það heyrir smellir þegar barnið að brjósti, Geirvartan auð, sprungur á geirvörtunni, lítil mjólk og endurtekin mastít. Hér hugsanlega það mikilvæga, barni þyngist ekki næjanlega. Og í öllum, aldrei klínískri uppvinnslu á tunguhöftum, þá þetta svo lítið lykil spurningi. Ef að barni þyngist eðlilega og fylgir sínum kurvum, að þá vandinn kannski frekar eitthvað sem tengist móður, og enn og aftur full ástæð til þess að laga og leiðrétta til þess að sem sagt, við halda og tryggja sem sagt, maternal infant bonding eins og við töluðum áður. Nú, flest vandamál við brjóstakjöf stafa ekki af tungufjötrun og þau vandamál eru oft leysanleg og oftast leysanleg í höndum sérfræðingar sem vinna á þessu sviði. Brjóstagjafa sérfræðingar, sérhæfing með að ljósmæra og talmeinafræði ráðgjöf. Nú 115 börn með stutt tunguhaft var vísa til aðgerðar á hálsnef og eyrnadeil. Þessi börn fengur ráðgjöf og eftir það var ekki þörf á aðgerð hjá 63% þessara barna, grein frá 2019. Hjá 50% barna með tunguhaft eru engin vandamál við brjóstakjöf. Hjá alltaf 75% börnum með tunguhaft eru engin vandamál við brjóstakjöf. Rannsókn frá Kanada. Börn og fjöldin hér var 50,
greint með tunguhaft, 83% á brjósti, samanburðurhópur ekki tunguhaft, 92% á brjósti. Þannig að jafnvel þó svo að börnin séu með tunguhaft, þá náðu að, að hérna, nærast eða taka brjóst. Nú vandamál við brjóstugjöf algengari frenulum sést, 37% með vandamál frenulum sést ekki, 57% með vandamál frenulum sést. Þannig að það eru svona misvísandi þarna rannsóknir og þær segja sem sagt eitt og annað. Nú með vaxandi aldri þá fara að koma til önnur vandamál en sem sagt þau sem tengjast hérna brjóstagjöfinni, þurfum að sjá fyrirbæri eins og bakflæði og óvar, sjá skoðan það betur eftir, vanið að misþroski tanna og bits, tekur bæði til efra og neðri kjálka, léleg munnhreinlæti, talerfiðleikar, svepptruflanir, vissulega getur þessi klíníska mynd gefi sér til kynna hér fyrr auðvitað, að í háti og einelti og við erum eftir að sjá ennþá lengri lista á eftir. Nú hvað varðar bakflæði og þá erofagíu, grein byrtist 2020 í tölsk rannsókn 130 börn, outputið var subjektív einvörðungu og byggt á spurningalistum og eftir að lesa þessa grein þá er ég ekki samferður. Talerfiðleikar, enn og aftur þá er einstaklingar og eins og þau segja hérna, það var ekki hægt á þessum sex mánada sem sagt tímað sem fylgt var eftir að sanna sem sagt mikilvægi tungubeinsins í talbatanum. Og enn og aftur þegar við förum að velta fyrir okkur talerfiðleikum og sem sagt bata þeim tengdum að þá er sem sagt að ræða fyrirbæri sem tekur töluverðan tíma að vinna með. Það er ekki bara sem sagt aðgerðin heldur sem sagt þá talmeina þjálfun því tengt og þá verða aðrar breytur sem geta blandast inn í sem sagt batan og það bætast við tennur, andliti stækkar vegna þess að afhólar nefsins stækka, það verða fleiri sýkingar og eitluvefur í koki stækkar þannig að það getur leitt til truflunar á mati á árangri aðgerð. Og enn og aftur sem sagt svepptruflanirnar og þar eru sem sagt greinar sem sýna sem sagt eru misvísandi en því miður oftast því marki brenndar að viðfengin eru fá. Nú, tímasetning aðgerðar ræðst auðvitað ábendingum. Ef er að ræða brjóstagjafar vandamál og tungu haft sannarlega til staðar að þá er mikilvægt að gera aðgerðina strax, jafnvel fyrir útskrift og fæðingardeild og það hefur verið gert. Og. Nú, auðvitað má bíða og sjá til. Vandinn getur lagast með tímanum og tungan losnað. Brjóstagjafa ráðgjafi leysir oft vandamál við sem sagt, brjóstagjöfina og er þannig fag aðili að hann á að geta leiðbeint þannig að aðgerðar sé ekki þörf. Algengast er að tunguhafts aðgerðir eru gerðar á aldursbilinu 2-4 vikna sé ábendingin vandamál við brjóstagjöf. Nú síðari sem sagt bylgja tunguhafts aðgerða er síðan á börnum eldri en 4 ára og þá fara aðrar ábendingar að þetta inn. Nú saga þessara tunguhafts aðgerða er löng, þeirra getið í biblíunni, heimildir frá 17. öld, varðandi það að klippa á tunguhöft en í dag gerum við sem sagt greinarmun á tveimur megin aðgerðum, það er frenulotómía og frenektómía. Frenulotómía þá er einhverjum klippt á bandið, frenektómían það er aðgerð
frenuloplastik sem kallar oftast á sem sagt að aðgerðin sé gerð í svæfingu. Frenulotómía er klift á tunguhaft, staðdeyfing, gjarnan, tungunni haldið og klift á bandið. Oftast ekki nauðsyn á að sauma, lítil blæðing. Frenektómía, hér sjáum við einstaklingurinn orðin stærri, eldri, fullorðins tennur, aldur 7-8 ára. Þykkt band og stutt festist fram á við. Tungan fjötruð á erfitt með að lyfta upp miðhluta tunguna. Haldsaumur settur á tungu, þetta er tækni með einum pean, hann sem sagt settur á tunguhafti sem næst tungugrunninum og inn að tungurótinni og konvex hliðin upp. Síðan skorið eftir efri brún peangsins og niður að sem sagt hérna tunguróttinni og síðan skorið undir peangin og hann fjarlægur. Sárbarmar fríaðir og tunga saumuð sama. Haldsaumur tekin auðvitað og þá má greinilega sjá að þessi tunga hefur öðlast frelsi hvað tungu hafti varðar. Og dagur 7 póstóð, vel gróð og undantekningarlaust á grær þetta vel og án mikilla sem sagt, vandamála og á þessu stigi mikilvægt að setja inn æfingar. Tunguæfingar og talæfingar. Frenulotómía, tveimur peangum og það er sem sagt stutt og strekkt frenulum, þá eru tveir peangar settir, annars vegar sem sagt næst tungunni og síðan næst hérna munnbotninum og síðan skorið ofan við og neðan við. Tungu hafti fjarlægt. Bandvefur leystur, sárbarmar saumaður. Frenektómía með tunguhaftshaka, tunguhaftið skoðað, hakin lagður undir tunguna og síðan skorið á og þetta síðan fríað og snittað til og að lokum sauma. Nú, það sem er kannski mest að ríða sér til rúms í dag er sem sagt frenektómía með díóðuleyser. Þetta er gert í staðdeyfingu séu börnin stór, en algengast er að þetta sé gert þá í svæfingu á yngri börnunum og þá er farið fyrst og leyserinn notaður til að klippa þvert á bandi og síðan er farið inn í djúpið í átt að vöðum og miðju sinn tungunum. Gróningin er oftast góð og án vandamála, hér er dagur 7 post op og enn og aftur muna mikilvægi þess að eftir allar aðgerðir að gera sem sagt tunguæfingar og ég veit það að þeir sem fást við þessar aðgerðir það mest að þeir leggja mikla áherslu á þessar postoperatífu tunguæfingar. Nú fylgikvillar frenulotómíu hjá börnum hér yngri en eins árs, þetta er samantekt frá Nýja Sjálandi þar sem skoða voru vandamál frá mörgum sentrum og þar er talið að 14 af 100.000 börnum yngri en eins árs fá einhverja fylgikvilla. Fæðuvandamál, öndunarerfiðleikar, blæðing, þyngdartap en það sem er kannski hvað mikilvægast hér er að ef að þessi börn er ekki unnin upp með tilliti til fæðuvanda, brjóstatöku og drykju og síðan þá að það leiði til þyngdartaps, að ef að aðgerðin er gerð án þessa einstaklingur sér unninu, þá er algengt að það sé verið að missa af mikilvægum barnasjúkdómum sem leiða til sem sagt, vandamála tengdu næringar námi. Og það er gríðanlega alvarlegt.
því að þarna getur verið að senka þeirri greiningum sem sagt hálft ár í minnsta. 75% þurftu að leggjast inn á sjúkrahús, 31% komplikasjóna kom upp hjá tannlæknum, rest á fyrst og fremst hjá hálsnu og eyrnalæknum, svo ég segi það, og meðal barna skurrlækna. En barnalæknar voru oftast ekki hafðir í ráðum við sem sagt greininguna til að byrja. Nú, það eru sannarlega til alvarlegi fylgikvillar, en sem betur fer eru þeir sjaldgæfir, vægi fylgikvillar má finna hjá 3%. En það blæðing, sublingual hematóm og þar með lokun og öndunarveg, bráða vandamál, sýkingar, sem við sjáum hérna, þér alvarleg sýking í sem sagt í tungunni og jafnvel sem sagt sýking sem getur leitt til skaða eða þessa bakteríurnar éta bandvefinn í sem sagt miðjusininni og trufla enn meira hreyfigetu tungunnar sem endar í örberði. Nú skaða munnvatnskirtlum, myndun á retention system, örmyndun, recidív. Og hérna, the most frequent reported complication is recurrent of the ankyloglossia í alltaf 13%. Og þá var endur aðgerðgerð í tæpum 3%. Verri talerfileikar, nýjir talerfileikar, lömunatungu, dofiatungu og síðan þegar aðgerðum að gerði svæfingu þá má ætla að eitthvað að fylgikvillum svæfingar geti komið fram. Nú, það hefur verið mikil aukning á tíðni tunguhafta og tungufjötrunar, þar að segja greiningu þessara vandamála og þá aðgerða. Það engin standard greining eða flokkun innan læknisfræðinnar og sumir vilja meina tunguhafta aðgerður eins og keisaraskurður geta verið og margar og oft þá ekki nægjanlega margar. 25% barna nýburðild á Los Angeles fór í tungubanda aðgerð. Þá 20% á deildinni og síðan sem sagt rest þá við eftirlit eftir útskrið. Það hefur orðið 10% aukning, það hefur orðið tíföld aukning á aðgerðum í Bandaríkjunum milli áranna 1997 og 2012. Aukningin hefur einnig verið greind í Danmörku og Noregi. Nú, það sem gerist að foreldrar eru mikið að skoða og afla sér þekkingar á samfélagsmiðlum. Og þar eru mjög ólíkar skoðanir til staðar. Allt frá því að gera aldrei frenulotómium eða frenektómium. Og það algengt viðhorf lækna og barnalækna í Kanada, Þýskaland og Japan, meðan á öðrum stöðum sagt að það ætti raun að gera þetta öllum. Það mest hægt á ofmeðhöndlum hjá frumburðumóður. Þetta seinkar oft brjósta gjafa ráðgjöf eða foreldrarnir fyrirgefið fara af stað til tungu hafta sérfræðinga og leita eftir sem sagt aðgerð gerð en þau hafa ekki fengið sérstaka brjóstagjafa ráðgjöf. Nú börnin því miður enda oft hjá þeim sem gera frenotómjur í miklumagni. Nú hjá þeim eru listar einkenna vegna annarra ástæðna sem gerður hefur verið oft til að réttlæta ástæði fyrir tungu hans aðgerð. Og hér má sjá sem sagt, svona lista og þar oft eru áberandi og algengustu internet einkenni tunguhafts og hjá tunguhafts fagfólki og á samfélagsmiðlahópum er gastroösofageal reflux. Nú, brjóstagjöfin er eitt, hitt að þegar vandi til staðar, þá voru talað að það sé erofagía, en rannsóknir hafa sýnt að það fullt af börnum með stappfullan maga á lofti sem gefur þeim ekki sem sagt nein vandræði. Nú, við þekkjum það vel að þegar sem sagt
fundu stækkar og lower esophageal sphincterin þroskast að þá hverfur þessi sem sagt reflux sem til staðar nánast hjá alltaf 90% nýfæddra. Nú það er fleira sem hefur bæst á þennan lista og það eru sem sagt svefntruflanir, ADHD, martraðir, pissa undir, exem, hægðatregða, eyrnabólga, höfverki, mígreni, svimi og þetta er ekki bara sem sagt nýfæddir, heldur eru þetta líka börn og þetta er jafnvel fullorðnir. Allt sem sagt þannig að það hvatt til aðgerða frekar en hitt. Nú sem betur fer að þá eru líka til greinar sem sýna að það vert að staldra við og það var gert átak í Canterbury á Nýja-Sjálandi og grein birt þar og grein birt sem kynnir það. Nú þetta var átak til að fækka óþarfa frenotómjum, stofnaði var vinnuhópur sem hafði það að markmiði að sem sagt gera opinbert fræðsluefni og upplýsingar á internetinu tunguhöft og brjóstagjöf. Þeir eldu brjóstagjafa ráðgjöf og gerðar voru klíniska leiðbeiningar. Þessir rannsóknir voru byggðar á þessari Bristol Tongue Tie Assessment Tool og þröskuldi fyrir aðgerðirnar var minna en 5 2016 og minna en 4 2017. Frenotómía innan við 48 klukkustundum sem sagt eftir fæðingu, þá var til staðar tunguhaft, mjög slæm fæðuvandamál og það var mat sem sagt sérfræðings á sem sagt vökudeild eða nýbura læknir. Númer 2 frenektómía gerð 48 klukkustundum til 8 vikum eftir fæðingu. Þarna var það brjósta gjafa ráðgjafi ásamt skorinu minnum 4 og mat nýbura læknis og þriði hópurinn var eftir 8 vikur brjósta gjafa ráðgjafi skorinu undir 4 og mat háa neðlæknis. Nú til að gera langarsögu stutta að þá sem sagt fækkaði tíðni frenotómjum sem sagt marktækt og hér má sjá sem sagt frenotómjum hlutfalli hvernig það lækkaði frá árunum 2015-2017 og brjósta gjafa tíðnin hélst há og óbreytt á sama tíma og hún féll á öðrum stöðum á Nýja Sjálandi. Nú það eru til sem sagt á samfélagsmiðlunum aukið aðgengi að sentrum eða sem sagt hérna meðferðar sérhæfðu meðferðar aðilum á sem sagt tungu höftum og hér einn slíkur Richard Baxter sem hefur gefið út þessa bók Tongue Tied og er sem ég skilst vinsæl bók og áhugaverð hefur verið þýtt á mörg tungumál og kynnir sem sagt þetta vandamál sérstaklega. Nú það eru til sem sagt samtök Tongue Tie Practitioners og þar eru það sem sagt þessar ábendingar sem koma fram við sem sagt lestur á samfélagsmiðlunum sem leiða oft til að foreldrar sem sagt koma og leita beint á þessa staði án þessa mat fagfólks þá á ég við sem sagt lækna og ljósmæðra og talmennafræðinga hafi farið fram. Hvernig er þessu háttað á Íslandi? Jú, það hefur orðið aukning á tíðni tungu hafta og tungu fjötrunar og aðgerðum þess vegna á Íslandi. Árunum 2010 til 2018 á hérna 8 ára tímabil að þá hélst fjöldin í kringum þetta 50 til 70. Það varð síðan vöxtur 2019 og enn meiri vöxtur 2020. Aukningin hér frá 2018 til 2020 er sexföld
og það stefnir í áttföldun sé ári í ár skoðan. Þessar tölur eru frá Sjúkratryggingum Íslands og gilda aðgerðir með greiðslu þáttöku. Þannig að það eflaust einhverja fleiri aðgerðir í sem sagt, pakkanum. Nú mest öll aukningin 2020 var meðal tannlækna og barna yngri en eins árs. Nú að lokum þá vert að athuga auðvitað þessi fyrirbæri taka til sem sagt barna á mismunandi aldri og þá það ábendingin sem þar lykilatriði brjóstagjöf sannarlega í upphafi meðan þegar aldur færist yfir fyrirbæri eins og talvandi. Og ég lít á þessi tvö atriði sem lykilatriði varðandi ábendingu á þessum aðgerðum, það brjóstagjöf og næringarnám annars vegar hjá yngri hópnum og talerfileikar hjá eldri hópnum. Ég ekki samferður aðrar ábendingar á þeim listum sem þið sáuð og það þarf bara að gera frekar eins og gott rannsóknir og tíminn mun leiða það saman í ljósu. En einmitt sá tími, hann hefur áhrif á aðra þætti í munni og munnhóli og andliti sem geta verið tilefni til þess að vandinn leysist frekar heldur en að það hafi verið aðgerðin. Nú enn og aftur okkur vantar töluverða sem sagt upplýsingar. Mun þessi aukning halda áfram og hvar þakið? Og okkur vantar að fá sem sagt upplýsingar það hversu mörgum hefur verið vísa frá sér hefur meðferðarstofnun sem sannarlega komið þangað vegna grunnsum tunguhafts en meðferðaraðilinn á þeim stað taldi að það væri ekki og hefur og vísaði þar með barnin og annað. En enn og aftur þetta á Íslandi aukning og við erum mitt í storminum og full ástæð til þess að hafa hugann við þetta þannig að við sköðum ekki börnin okkar því að við erum jú bundin barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem segir að það ekki gera óþarfa aðgerðir á börnum. Takk fyrir. Já, takk fyrir Hannes. Fróði þetta erindi á þessum tímum þar sem þetta að koma sig tískum. Tíminn nú... Tíminn er nú... Tíminn er nú... frá okkur svolítið. Sigurður Sigurðsson er með... Sjá, ég ætla að sjekka að þetta. Já, Sigurður. Já, heyrið í mér. Heyrið þið nokkuð í mér? Nei, hann er á að vera að tala sko. Sigurður, heyrið þú í okkur? Sigurður, þetta er það bara enn og aftur hérna, kom hérna teknimaður, fórum yfir þetta allt saman og þetta virkar ekki, við heyrum ekki Sigurði. Sem prófa hérna aftur Jón Sigmundsson, heyrðu þú í okkur? Eða getur þú talað? Það fólk ekki verið með. Já, heyrðu í mér, Jón Sigmundsson hérna, heyrðu í mér. Já, nú heyrðu í mér, já. Já, takk, ég þurfti að taka af mjút. Já, mér langar að spyrja hvernig stendur á því að tannlækna sig ekki. Blessaður. Hvernig stendur á því að tannlækna sig að gera þess aðgerði? Ég átta mig ekki alveg á því, veistu það? Já, þeir sem sagt vinna í
munnhóli og varar höftin kannski sérstaklega tengjast þeirra sérgrein en kannski tunguhöftin síðar en ég get ekki svara þeirri spurningu og það hefur nú verið sem sagt í fréttunum hérna leyfis eða starfsleyfi sem sagt tunguhaft setursins og mér skilst að það sé ekkert athugavert við það fyrirbæri annað en að það hafi bara verið einhverslega bírókratískur vandi ekki að færni þeirra eða geta til að sinna verkefninu væri á einhvern hátt sem sagt til athugunar. Landlæknir með það til athugunar núna? Já, en ekki, það fyrst og fremst að þeim láðist að sækja umskilsni, ekki það að þeir megi ekki gera það. En er það kannski skýringin á þar aukningu að þeir eru að gera svo mikið af svona aðgerðum? Er það kannski skýringin á aukningunni að þeir eru að gera svona mikið af svona aðgerðum? Já, allavega eins og ég sagði þarna aukningin 2020 var að stórum hluta sem sagt tilkomin vegna hérna aðgerða tannlækna. En ég treysti mér ekki til þess að fara út í þessa umræðu sem sagt ég geng út frá því sem vísu að ef að kollegar okkar í tannlæknastétt gera þessar aðgerðir þá gera þeir það að sem sagt fullkominni getu og færni til þess að leysa hann vanda. Já, takk fyrir. Sigurður, vildið þú spyrja? Nei, ég er bara að vera að staða með setni, sko. Það liggur niður í síðan þeirra. Já, já. Það er Hallur Halldórsson. Hallur, heyrðu í okkur? Ertu með mjút? Allur, það verður sem þú sett með mjút hjá þeir á tölvunni. Jæja, heyrðu, en þá þökkum við kjærlega fyrir. Við sjáum hvað verður í tísku eftir 5 ár. Já. Takk fyrir. Takk.